Ib tsoom me kwv tij phooj ywg, hnub no kuv yuav coj nej peb sawv daws mus saib toj roob hauv pes, mus saib kev ua noj ua haus ua ke na. Rau qhov tias hnub no zoo nkaus li kuj yog ib hnub xob nroo nroo sawv ntxov no kuj pos pos huab, tsaus tsaus huab li no thiab coj mus saib sawv daws tej liaj tej teb seb xyoo no sawv daws ho ua li cas rau li cas. Zaum no lub hnub nyuam qhuav tawm plaws puag tim npoo ntuj no xwb, hnub no kuj yog ib hnub tsaus tsaus thiab ces ntshe yuav pom tej toj roob hauv pes tsis tshua zoo nkauj pes tsawg. Txawm tias pom tsis tshua zoo nkauj pes tsawg los cov me kwv tij phooj ywg, thov zam txim vim rau qhov tus thaij no los kuv kuj tsis tshua tau txawj thaij thiab ces tseem thaij tsis tshua tau zoo los thov nej sawv daws zam lub txim pub. Es ua qhov twg tsis tau zoo los yog leej twg ho pom lawm thov ho hu xov tooj qhia los pom sau ntawv rau hauv zaj duab no qhia rau peb sawv daws paub thiab kom kuv ua tij los puas yog kuv thiaj li paub los puas kuv ua tub kuv thiaj li paub yuav tsis kho ntxiv rau tej no ntxiv na. Hnub no lam tuaj muab thaij ua dog dig no, ntawm no tseem yog sawv sawv ntxov ces tej toj roob hauv pes kuj tseem tsaus tsaus thiab. Yeej yuav pom tsis tseeb heev na. Tsob ntawm no yog ib tsob quav ntsuas, cov quav ntsuas no mas yog sawv daws kuj nyiam noj rau lub caij uas nim no sawv daws tuaj muab nplej pov los yog, yog lub teb chaws no quav ntsuas tsis loj zoo xwb, yog quav ntsuas loj zoo zoo ces yeej nim no twb yuav zoo noj rau lub caij no thiab. Tsob ntawm no twb txhawv li no lawm tab sis ua li cas cov quav ntsuas no nws tsis zoo, ces nws tsuas yog twb tsis tau txij neeg thiab. Tej no yog ib co qub teb. Xyoo tag los lawm no peb ua teb rau thaj tsam thiab peb ua cov uas xyoo no lawv ua cov quav nplej no mas yeej zoo tshaj plaws hlo li. Vim zoo zoo ib txhia twb siav tsis tau thiab ho twb tsis qoos es siav tsis tau ntawd, ces cov neej tsa lawv ib txhia twb muab tso tseg, lawv twb tsis laib hlais li. Yeej xav tau lawm hais tias ntshe xyoo no yuav rov qab zoo npaum li qub ntawd no, tab sis ua cas xyoo no tes nplej cia li daj lis li no, txhav txhav li no. Twb tsis hais txog hais tias cov qub teb no peb cov luaj teb tshiab kiag los yeej zoo li ntawd xwb, es xyov lub xyoo no sawv daws puas yuav tau noj los tsis tau lawm na, vim rau qhov tias tej zaum yuav tsis laib nplej li xyoo tas los lawm. Tsob ntawm no yog ib tsob xyab txob na, peb lub teb chaws sab nraum no, peb ua teb nraum no mas cov xyab txob no ntau tshaj plaws li no kwv tij na. Cov xyab txob no yog hais tias lub caij lawv yuav ntawd ces tuaj ntov coj mus muag los puas yog nqa pas tuaj tshum coj mus muag. Tus nqi kuj tsis kim tab sis nws kuj yuav qhais dua li yus nyob dawb tsis muaj dab tsi ua li ntawd thiab. Cov xyab txob no hais txog muab cov, yog nws yeem cov uas lawv nyiam noj lawm muab rau ntses, lov cov nplooj li no coj pes rau ntses noj los yeej qab, rau nqaij los yeej qab. Ho thaum tau cov txiv lawm muab cov txiv coj mus tuav xyaw kua txob qhuav noj los yeej qab, tuav xyaw kua txob nyoos noj yeej qab. Thiab muab tuav coj mus pleev xyaw kua txob coj mus pleev ntses ci los yeej qab kawg nkaus na kwv tij na, cov xyab txob no. Nej sim saib seb xyoo no peb tej niag nplej zoo li no lawm xwb es kwv tij nej kheev pom nplej yog zoo li no puas tau nplej los tsis tau. Tas li kuv tus no kuv kheev pom los mas yog zoo li no xwb mas yeej tsis laib nplej na. Yog cov laib laib nplej mas yog twb muaj lub hnub nyoog li ntawm ib lub hlis ntau no lawm mas nplej twb yog txij nkaus ncej puab ho ntom nti qaug loo cuag hav nqeeb xwb mas thiaj laib nplej na kwv tij na. Ho yog zoo no xwb ces tsis hais nej tsis hais peb, yus ua tau lawm, yus ua tau lawm es lam xwb na. Xyoo no ua rau txoj kev cia siab ntawm sawv daws rov qab phoom phoom txoj niag kev rov qab tuaj ua rau sab nraum no, tsis hais tej quav nplej los puas yog luaj tej teb tshiab sawv daws kuj ua ib yam nkaus li ntawd. Nej sim xav seb tam sim no pom tej roob teb tim no tseem liab ploog ploog li no xwb, tej nplej no twb cog tau muaj ib lub hlis twb yuav nto ob hlis no. Zoo li no xwb lwm niaj xob xyoo ntshe tej kwv tej tij tej neeg tej tsav sawv daws yuav tshaib plab, yuav tsis muaj mov noj, yuav tau yuav sawv daws cov niag mov luam tom tab laj noj xwb na. Puag tim tej no los yeej yog roob teb, sawv daws yeej ua teb nplej. Cov sab tim no lawv yuav ev hla puag sab tid los rau puag sab tim no xwb. Tsis muaj leej twg yuav xav ua tej no, tab sis kawg tsis muaj teb ua noj ua haus lawm lawv thiaj lam ua. Yeej xav hais tias nyob los nyob dhau, ua mam mam ua yus kuj yeej ua tau thiab. Yog li ntawd sawv daws thiaj li txiav txim siab mam li ua. Li ntawd txoj kev nyuaj xyoo no tseem nyuaj dua thawj thawj xyoo peb tuaj ua lawm thiab tsis tsim nyog txoj kev peb tuaj ua thiab tej liaj tej teb sawv daws tuaj ua no cov nplej zoo tsis tsim nyog sawv daws tuaj ua na. Cov tsev dawb vog puag nram no kuj yog ib co neej tsa Hmoob Xyooj li, lawv kuj sawv daws kuj tuaj ua ib koog tsev nyob rau ntawm lub dawm no. Ces ntawm ob txoj peb txoj kev tsheb ncau ntawm no nyias mam li mus ua nyias teb. Sawv daws yuav tsum ua tsev ua ke li no, thaum muaj mob muaj nkeeg thiab muaj li cas sawv daws thiaj sib saib sib xyuas tau. Ho tshaj ntawm qhov ntawd tej poj niam me nyuam tuaj xwb los lawv thiaj tau luag. Hais txog kev tuaj rau ntawm peb tej teb no, yog siv tuaj ko taw li ntuj qub qab peb xij tuaj xwb mas yuav tuaj li ntawm ib nyuag me nyuam hnub thiaj tuaj pem peb zos tuaj txog rau qhov no na. Tab sis zaum no peb muaj tsheb mus taus tuaj xwb ces thiaj li tuaj li ntawm ib ob nyuag xuab moos xwb peb thiaj li tuaj txog lawm. Tab sis muab hais txog rau zaum no, peb tuaj txoj kev tsheb mus taus no nws yeej txawv txhua txhia zaus tag nrho lawm. Tej qhov yus cab xwb los yus twb tseem mus yus luag tsis laib li thiab. Kwv tij na, cov loj loj ntawm no yog tsis yog nplej lawm, cov ntawm no lawv hu ua qib na. Cov qib no nom tswv hauv lawv siab muab tuaj rau sawv daws cog. Hais txog ntawm tus nqi lawm hnub lawv tuaj yuav ntawd rov qab lawv yuav ib lus ntawd zoo nkaus li yog 3000 kij los yog li cas no na. Ces xyoo no sawv daws kuj tuaj rov qab tuaj cog tej qib thiab tuaj ua tej qib li no. Cov qib no sib sib ib lus los yeej tsis yog tsawg, yeej ntau kawg nkaus li thiab. Tshaj qhov ntawm no lawm cov qib no tsis ua yooj yim. Yooj yim yog qhov cog li no yus tsis tau dob muaj ceem thiab. Nws yog ib co loj loj zoo zoo ces nws laum nroj sai sai xwb. Qhov kuv tus thaij no kuv hais tias yuav ua tsis yooj yim mas nws yog zoo li no. Cov qib no tawv heev li, yog ntau ces peb ua cov nplej tawv xwb peb twb hais tias tawv kawg lawm, cov qib tseem tawv tshaj cov nplej thiab. Yuav yog muaj tsheb tuaj ntaus txog nraum no, yog tsis muaj tsheb tuaj ntaus txog sawv daws yeej yuav nyuab rau sawv daws thiab na cov qib no na kwv tij. Hais txog cov qib no xyoo no tsis yog cov neej tsa Hmoob Xyooj no cog xwb, kuv tus no los kuv yeej cog thiab. Yuav muab hais kuv cov twb loj dua cov ntawm no lawm thiab los kuj, kuv cov nyob rau pheev no lawm nram hav nrad ntawm qab nyob rov yav nrad lawm, nyob pem no saib tsis pom kuv cov na. Vim rau qhov tom peb pej xeem peb ho ua thiab peb tsis muaj txoj hau kev khwv nyiaj li lawm. Yog peb tsis ua tej no ces yus yog neeg ruam ruam xwb yus ua tsis tau dab tsi. Yog li ntawd thiaj xav hais tias nyob los nyob xwb es ua lam ua. Sim xyoo no yog hais tias tau tej zaum lwm niaj xab xyoo tawm xyoo tshiab peb tseem yuav ua ntxiv thiab. Ho yog sim xyoo no tsis laib ces tej zaum tawm xyoo tshiab no peb kuj yuav tsis ua lawm thiab no kwv tij na. Cov qib no kuj yog ib co uas zoo nkauj kawg nkaus hlo li thiab. Tab sis thaum i kuv pom lawv company los yog npaum li xav nqa tuaj rau cov kwv tij nyob rau sab Xeem Mis lawv cog ib zaug, muab zoo dhau lawm ua rau cov qib no cia li qoos tsis tau thiab xyoo ntawd ua rau lawv sawv daws cia li muab tso pov tseg tag nrho tsis ua li. Tab sis cia xyoo no peb ho coj tuaj sim cov qub teb zoo li no seb nws puas ho yuav qoos los tsis qoos na, thiab yuav laib los yuav tsis laib, yog li ntawd peb thiaj thov sim. Peb mam li sim ib xyoos li no, yog hais tias ua tau tej zaum lwm niaj lwm xyoo tsis yog peb ua xwb, tseem yuav yog cov kwv tij neej tsa sawv daws peb tseem yuav ua coob dua qhov no ntxiv thiab. Vim rau qhov xyoo no sawv daws muab cov qhiav dub coj los mus ua ces ua rau sawv daws ceeb tsis sib tw ua cov qhiav dub lawm. Tab sis cia xyoo no peb saib seb cov qhiav dub yuav laib thiab los tsis laib, yog laib lwm xyoo ntshe sawv daws yuav sib tw rau cov qhiav dub thiab na. Kuv li yog nyob rau rau yav puag nram no lawm na, cov ntsuab ntsuab nram no ntag los tab sis mas xyaw hav nroj daws. Sab tim no los mus rau nram no lub roob uas ntawm no na. Roob ntawm no uas ntawm nej pom ib nyuag qhov tsev me me quav tus ntoo ntis ntawm no. Es lub roob teb nplej ntawd ncaj ncaj ntawd lawm nrad ces yog kuv lub roob teb. Yog thaum tav su kuj tsis pom nplej zoo npaum li cas thiab tab sis sawv ntxov no zoo nkaus li pom nplej zoo kawg nkaus li. Kuv cov nplej kuv yeej cog ntxov thiab yeej twb tau li ob lub hlis rau tam sim no kuv cov nplej nrad yeej zoo. Yog yuav muab piv rau tej no kuv cov nplej nrad yeej zoo tshaj li tej no lawm ob peb npaug tab sis ho yuav muab piv rau xyoo tag los no ces tej zaum kuv cov kuj yeej tsis zoo npaum li ntawd lawm. Cov no cov qub teb ces kwv tij nej tsis xav nej nrog kuv tso xam seb tej niag qub teb zoo no xwb peb yuav tau nplej npaum li cas, yog muab xav rau txoj kev tsis tsim nyog kiag li kwv tij. Lawv cov uas tuaj ua cov teb no tau luag tej laus txij piv lus hais tias tub pluag tau tsiaj tuag, tub tshaib tau qav nchuav. Yus twb txom txom nyem tsis muaj noj muaj haus los yus tseem tuaj ua tau cov nplej zoo li no thiab xwb. No yog ib yim neeg uas txom txom nyem, tej me tub me nyuam tuaj ua xwb los ua tej nplej zoo li no thiab xwb, zoo nkaus lub ntuj kuj tsis pab li thiab. Es cov kwv tij nej pom tau hais tias yog cov nplej zoo li no xwb nws yuav kav noj npaum li cas thiab yuav tau npaum li cas rau yus. Teb chaws nraum no deb deb li no thiab, yog hais tias ntiav tus nqi los fais ces lawv twb muab yuav tus nqi los fais tag lawm ces yus mus twb tsis tau dab tsi na. Ntshe tej niag qub teb xwb ces yeej zoo li ib yam nkaus li no, yeej tsis muaj leej twg cov zoo tshaj leej twg cov hlo li, yeej zoo li no xwb. Haj xam yog sawv daws tsis ua ntau thiab, kuv cov los kuv yeej muab ua tag nrho tab sis kuv cov ho ib nyuag zoo zog me me no me ntsis. Kuv cog ntxov ntxov ces ho ib nyuag zoo zog no na, cov no lawv cog lig. Lawv xav hais tias nyob rau rooj teb no mas zoo zoo qoob li ntawd muab cog ntxov ntxov ces qaug tas thiab tsis laib muab li no lawv cuab lig lig thiaj zoo no lawm na. Tej fab fab ntawm no kuj yog ib co qub teb uas nim no sawv daws ua ke tab sis xyoo no cov no yog cov lawv tsis ua lawm, ho tej do do tim tej no los puav leej yog qub teb lawv muab ua cog nplej los kuj puav leej tsis zoo lawm thiab. Es cov me kwv tij phooj ywg, peb sib ntsib li no xwb mog, peb mam li mus sib ntsib dua lwm daim. Yog leej twg pom txaus siab lawm thov caw txhawb nqa kuv tus YouTube no thiab, kuv yuav txaus siab thaij tej liaj tej teb tej toj roob hauv pes tso rau sawv daws saib mog. Ua tsaug rau ib tsoom me nkauj muam nraug nus sawv daws txhua leej txhua tus, nyob zoo.